بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, АллахӀан сийлахь йолу цӀарах лаьцна, Ал-Хьакъу бохуш йолу АллахӀан цӀарах лаьцна дуьйцур ду вай. Къуръан чохь и цӀе 10 меттехь еана иза, ткъа суннатехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доӀангахь хьахош хилла иза АллахӀан цӀе. ТӀаккха: «أنت الحق وقولك الحق ولقاؤك حق», бохуш, деха хьадогӀу доӀанангахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀангахь хьахош хилла иза. Ал-Хьакъ бохург, цунна шен маттехь хьакъун бохучун маьӀна хӀун ду? نقيض الباطل, то есть харцонца дуьхьал догӀуш дерг ду иза, аьлча а бакъо ю-кх иза. ТӀаккха иштта Ал-Хьакъ бохучун маьӀна: هو المتحقق كونه ووجوده. АллахӀ бакъонца хилар ду иза, тӀаккха СаӀдис ма-аллара, АллахӀ хилар ду иза, тӀаккха массо а хӀума дӀадер долуш ду. АллахӀ даима хир волуш ву иза, даим хилла а ву иза аьлла. ТӀаккха и хьакъ бохучун маьӀна, Ал-Хьакъ аьлла АллахӀ хьокъехь иза, и АллахӀ хилар, бакъонца и хилар, тӀаккха: «كلهم يزولون ويفنون وهو سبحانه الحي الذي لا يموت». АллахӀ вуьсур ву адам, жин, чохь са мел долуш долу хӀума, иза дӀадер долуш ду. АллахӀ даима цкъа а лийр воцуш вуьсур волуш ву. «وهو الذي لا تأخذه سنة ولا نوم». И ву иза набар-таро я набаро ца лоцуш верг, тӀаккха набар я набар-тар шеца боцуш верг, «ولا تعب ولا لغوب». ТӀаккха кӀадвалар дац АллахӀ, АллахӀ Деле кхочу массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш сийлахь верг ву иза. «وأن أسماءه سبحانه وصفاته كلها حق فليس فيها شيء باطل». ТӀаккха иштта АллахӀан цӀаро Ал-Хьакъ бохучу тӀе нисдеш долу хӀуманах ду АллахӀ даим хилар, эс тӀе нисдо цо, иштта АллахӀ бакъверг хилар тӀе нисдо цо АллахӀ, шен Ӏибадатехь хьакъ дерг и АллахӀ хилар, иштта АллахӀан цӀерашкахь а, АллахӀан сифаташкахь а бакъдерг бен, нийсо бен, кхин цхьа а харцо ца хилар гойту цо АллахӀан цӀаро. Цхьа а харцо, цхьа а эшна долу хӀума, вон долу хӀума дац АллахӀан цӀерашкахь, АллахӀан Ӏилмангахь, АллахӀан ницкъангахь, АллахӀан сийлаллехь, АллахӀан хьикматехь. Цхьанна хӀумангахь а харц долу хӀума дац иза. Цундела ву АллахӀ Ал-Хьакъу. Цо доссийна долу дин а ду хьакъ, нийсонан дин ду иза. Цо доссийна долу шариӀат ду нийсонан шариӀат. Шегахь цхьа а эшна хӀума доцуш, шегахь цхьа а доьхна хӀума доцуш, шегахь цхьа а харцо йоцуш долу. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала цӀарах ю, АллахӀан сийлахь йолу цӀерашах ю Ал-Мутакаббир олуш йолу цӀе. Ал-Мутакаббир аьлчи, оьрсийн маттахь гордый бохура цунах, вайн маттахь кураллег, кураллеш верг ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха куралла иза العظيم ذو الكبرياء, المتكبر аьлча العظيم ذو الكبرياء، المتعالي عن صفات خلقه. АллахӀ сийлахь веза ву иза, кураллин да ву и, المتعالي عن صفات خلقه. Шен халкъан сифаташах дӀацӀанвелла, лакхаваьлларг ву иза, المتكبر على عتاتهم, царах дин дуьхьал бевллачарна тӀехь кура волуш чӀогӀа верг ву и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала мутакаббир, هو الذي تكبر عن ظلم عباده. АллахӀ ву-кх иза кура верг ша. Шен лайшна царна зулам дарх кура ву-кх и АллахӀ, царна зулам дийр доцуш. المتكبر والمتنزه عن كل شيء سوء وشر. ЦӀена ву-кх и АллахӀ, кура ву-кх и АллахӀ массо а вочу хӀуманах, массо а вочу хӀуманах дӀацӀанвелла. И вон хӀума шегахь хиларх кура ву-кх АллахӀ. И хӀума шеца хуьлуьйтур долуш вац-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Куралла бохуш дерг адамехь сакхте хӀума ду иза, эшна хӀума ду иза. АллахӀан куралла, АллахӀ кура хилар, и адамийн кураллах тера дац, кхидолу АллахӀан сифаташ ма-хиллара, ма ца хиллара, адамийн сифаташах, цо кхоьллина долчу халкъах тера, массо а АллахӀан хаза хилла долу сифаташ, уьш АллахӀаца догӀуш ма-хиллара ду цхьанна сифаташах, кхечу адамийн халкъах, адамах а, я маликах а, я жинашах цхьанна сифаташах тера а доцуш ду АллахӀан хаза хилла долу сифаташ. Куралла, къематдийнахь АллахӀа эр ду, куралла, шен коч яра иза, аьлча а куралла шеца догӀуш дара иза кура хилар, хӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, массо а хӀума кхоьллина дерг, и ву кура хила хьакъ дерг. Милла валахь шеца куралла къевсина хилларг, ша цунна Ӏазап дийр ма ду аьлла. Куралла, цундела дика яц и, адамехь дика яц и куралла, хӀунда аьлча адам эшна ду и, гӀийла ду и, кура хила цхьа а хӀара ду аьлла хӀума дац цуьнгахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла хӀун ю аьлча, хӀун аьлла: «الكبر بطر الحق وغمط الناس». Иза бакъо тӀе ца эцар, нах шел лахара хетар ду иза аьлла. Цундела лайгахь эсала хилар хила дезаш ду цуьнгахь. Хьо эсала мел хуьлу АллахӀа лакхавоккхур волуш ву. Пайхамар ма-аллара: «إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد». АллахӀ Дала вахью дина соьга, баккъалла а шу вовшах эсала хила аьлла, шух цхьаммо кхечарна тӀехь куралла ца еш, цхьаберш вукхарна тӀехь зурам ца деш. Лай эсала хила везаш ву, кура верг, куралла ерг, ал-мутакаббир верг АллахӀ ву и, субхьанаху ва таӀала. Ша дерг хьакхоьллина, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш верг, и АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала, ал-мутакаббир. ХӀокху дуьнен чохь шел чӀогӀаниг а вац, шел чӀогӀанаш бан а бац аьлла, адам дуьйладелча, ал-мутакаббир волу АллахӀ Дала хӀаллакбина дӀабаьхна уьш. «فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة». Ӏад бохуш долу къам, цара куралла йира, «فاستكبروا في الأرض», цара куралла йира, цара элира: «Тхол чӀогӀа мила ву?» аьлла. «وكانوا بآياتنا يجحدون», боху АллахӀа. Шен аяташна инкарло еш, и тӀе ца оьцуш бара уьш. Ткъа АллахӀ Дала ша царна тӀе мох хьокхуьйтуш, хӀаллакбира уьш, боху АллахӀ Дала. Ткъа къематдийнахь лазаме хир долу Ӏазап дийр ду ша царна, боху АллахӀа. Царна хир бац кху вайначийн. Цундела куралла къевсина, къовса гӀиртина болу нах, шаьш бу чӀогӀа, шайл чӀогӀа нах бан а бац аьлла, и куралла, АллахӀца йолу куралла уьш къовса буьйлабелча, АллахӀца ницкъ къовса уьш буьйлабелча, АллахӀа хӀаллаквина дӀабехира уьш. Царал хьалхарнаш, царал тӀаьхьарнаш бохуш ма-хиллара АллахӀа. ФирӀавн ша дера ву аьлла, хӀокху дуьнен тӀехь куралле волавелча, АллахӀа тоьхна хи бохуьйтира иза. Иштта вайн заманахь а, хьалха массо а тарихехь а, шаьш ду, шаьш доцуш бан а бац бохуш, кураллица лелла болу нах ал-мутакаббир волчу АллахӀ Дала хӀаллакбина дӀабаьхна. Ша кура ву, ша чӀогӀа ву аьлча, АллахӀ Дала буккаг бен охьавуьллу стаг. АллахӀ ву ал-мутакаббир, сийлахь верг. Кура верг АллахӀ ву-кх, Ӏазза ва Жалла. Къематдийнахь АллахӀ Дала гӀовттор ду адам, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يحشر الجبارون والمتكبرون يوم القيامة». Къематдийнахь АллахӀ Дала нахана тӀехь зулам деш харц вун дай а, куралла еш кура хилла болу нах а гӀовттор бу АллахӀа. «أمثال الذر يطاهم الناس». Цхьа кегий чохь са долуш йолу хӀума санна, цхьа буьртигаш санна, кхин доцуш а, зиндагий, иштта и тайпа хӀумангахь АллахӀ Дала кегий кхуллур бу и нах. Наха хьеша а хьоьжуш, къематдийнахь иштта гӀовттор бу уьш. ХӀокху дуьнен чохь болуш, шаьш чӀогӀа бар, шаьш кура бар, массарна тӀехула хьоьжуш лелаш бара-кх уьш хӀокху дуьнен чохь. Ткъа къематдийнахь АллахӀ Дала церан нахана тӀехула хьежар, шаьш лекха хетар, АллахӀа нахана бухахь бийр бу уьш. Цара тӀе когаш дечу хьеша а хьоьжуш, оццул кегий хир бу уьш. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь лакхабовла гӀиртира уьш кураллица. АллахӀ ву ал-Мутакаббир, цуьнца догӀуш ду иза кура хилар. Массо а хӀума хьакхоьллина, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву иза. Кура ву и АллахӀ шен лайшна зулам дарх. Зулам дийр доцуш эцах эшна долчу, эшна долчу хӀуманах дӀацӀанвелла ву и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Шаьш бен баа бац, шаьш чӀогӀа бу аьлларш хӀаллакбеш, церан букъ кагбеш верг ву и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Лай эсар хила везаш ву мелхо АллахӀна хьалха ваьхьа таьӀна. Пайхамара ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تواضع لله رفعه الله». АллахӀан дуьхьа эсала хуьлуш, тӀаккха нахана тӀехь куралла вийлар доцуш хилла волу стаг, АллахӀа хьалаайвийр ву иза. АллахӀа цунна меттиг хьалааййийр ю хӀокху дуьнен чохь, эхартахь. Тхан эстехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.